mahangin eh. Yan. Happy birthday, Ninang. Ang laki, guys. Mahangin kasi ni Marcos, oy. Hindi ko magkaintindihan ng ating candle. Mahangin kasi ba? Maya-maya konti, oy. Di ba talaga? Baka baliktad naman yung paglagay mo, Bi, oy. Ha? Happy birthday to you. Happy birthday namatay na. to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Nablow na. Yun. Kasi mahangin. Nablow mo na? Oh, nablow naman ni Ninang. Oh. Ulit. Thank you sa Oh, isa pa ulit. cake. Wala pa hangin, bilis. I-ano mo muna ulit yung ano. Paano ba nang mag-ano? Ayun na, Mag- bilis na.